Ok, estamos diretamente. Olá pessoal, boa noite para nós que estão na casa, que está acompanhando na esse live de hoje. Nós, Momento Crioulo, nos recebe uh, três convidados super especial que têm feito uns grandes trabalhos nos últimos dias aí, com animação para crianças e tudo mais, né? Hoje nos recebe pessoal de Animation Animation Studio Crioulo. Animation Studio. Yeah, Crioulo Animation Studio. Muito bom. Então, seja bem-vindo, Yuran, Chayane e Cláudia. É um grande prazer para mim falar com nós. De poder conhecer Cláudia e Chayane, como Yuran sempre ainda está cansando a cabeça. Ainda espero que não também tenha um live bem descontraído. Acho que só agora que não. Só agora que não entra. Sorry lá. Então, Simon só falava para nós antes, né? Então, hoje nós recebemos pessoal de Crioulo Animation Studio, onde que têm feito grandes trabalhos, grandes vídeos bem animados para criança, onde que se ensina tudo praticamente na crioulo, né? Uh, Yuran, um prazer conhecer Chayane, Cláudia e das que também tem um live bem descontraído, onde que nós podemos sentir à vontade, tá bom? Chayane, também se que baixa a cabeça, que também sente vergonha. também tem uma conversa muito bom. Então, não tem um pequeno vídeo que não queria começar a qual, uh, não também onde não também assistir e depois eu fazer, nós fazemos a apresentação, pode ser? Pode ser, sim. Perfeito. Então, não também hoje aquele vídeo, que é o primeiro vídeo, e depois não dará seguimentos. Okay. Cadê o vídeo? Bom dia, crianças! Tudo dretu? Nha nomi é professora Ceci y kel-li é nos primeru aula di Skola Kriolu. Nos primeru aula, nu sa ben prende mo ki ta fladu koris na inglês. Nu pidi mamá ô papá un folha ku un lápis y nu kumesa nos aula. N ta spera ma dja nhos tene un folha ku un lápis i nhos sta priparadu. Kenha ki sabe fla-m ki kor ki kel bóla li? Boa! Se kor é azul. Azul na inglês ta fladu blue. Fásil, ka si? Nu fla otu vês, Blue, blue. N ta spera ma nhos ta toma nota pamodi na fin di aula ten jogu pa N odja kenha ki sa prende. I gósi, kenha ki pode fla-m ki kor ki kel karu li? Se kor é vermelhu. Vermelhu na inglês ta fladu red. Gósi é nhos, nhos fala ku mi. Red, vermelhu é red. Prósimu, nhos pode fla nhas kamiza li é ki kor? Izatu, é kor di roza. Kor di roza na inglês ta fladu pink. Nhos ripiti ku mi, Kor di roza é pink, pink. Nhos ta gosta di kel aula li? Gósi na kuadru nu ten un kalsa. Kenha ki sabe fla-m kor di kel kalsa li? Kalsa li se kor é pretu. Pretu na inglês ta fladu black. Nhos fla ku mi, Black. black. Kor laranja é kor di fruta laranja. Sima nhos sa odja na kuadru, laranja na inglês ta fladu orange. Nhos toma nota? Orange. Gósi, xa-m pergunta nhos, Núven li é ki kor? Boa, minis! El é branku i branku na inglês ta fladu white. Más un vês, white, white. Muito bom, muito bom. Bom, bom, bom. Nhos tene bom professora. Então, um de, um de cada vez, nós fazemos uma pequena apresentação, nós falamos um pouco sobre nossa vida, também ser coisas pessoal, tá bom? O que nós gosta de fazer. É, eu tô Meu nome é Yura, minha natural de Ilha de São Vicente. Pronto, minta, minta fazer essa, essa animação. É, aquela que gosta faz. Pronto, aquela que nosso projeto não se fala mais a fundo, mas para não, não ter fazer animação só na crioula. Então deixa eu apresentar essa cabeça e depois de novo passar mais para frente para isso. Ok. A minha é Cláudia e muitos eles sabem que é a voz da professora Ceci. Um, o que você faz? Acho que de tudo um pouco, acho eu. E acho que. Ai, ai. Chayane, vou poder falar na crioulo de Boa Vista, vou ouvir? Meu nome é Chayane, é de Boa Vista. Muitas redes sociais da Crioulo Animation Studio. Não precisa fazer também tudo um pouco. E gostaria de Portugal de estudar. Gosta de estudar. Muito bom, muito bom. E como é que surge aquela ideia de fazer animações? É, pronto, isso foi há mais ou menos 2 anos atrás, quando estava a aprender a fazer animação. Começar com um projeto que é WTFCV, que era mais ligado à, à política, até um, começar a desenho animado sobre a Boa Vista, que eu estava a falar sobre coisas que estavam melhor na ilha e tudo mais, Já a Escola Crioula foi mais recentemente, que eles fizeram uma coisa mais séria, mais para, para Cabo Verde, para apresentar cabo-verdianos. E pronto, escolhi que a educação se calhar seria um bom começo. Cláudia, quando eu primeira vez, vou ficar surpreso, que a linha é fácil de tentar, a linha é fácil, mas chegar a encaixar perfeitamente. E depois, quando a coisa começou a bater mais pessoas, aí já tive que entrevistar, né? A escola crioula é baseada na minha mãe, na duas mães neste caso, a professora Cécia, que é a história da Boa Vista também de, da aula, e assim que ele é conhecido. Então, basicamente, um plagiar de vida, um animado sobre isso. Muito bom, muito bom. E minhas ideias sempre faz, foi fazer animação na crioulo ou já tinha feito alguns outros vídeos antes em outros idiomas? A ideia sempre foi trazer coisas novas, sempre. E não tem ideias super amplas que vai para outras línguas, assim, não tem mais, não atingir mais público. Agora, não queria manter na crioula, não queria começar sempre na crioula, é claro que um dia não estou assim a ser um estudo internacional, não é? Ainda não depois disso. E por enquanto, é assim, é crioulo não te manter, não querer passar por tudo crioulo por dia, por isso ainda tem jogo para frente. Muito bom, muito bom. E Cláudia, como é que você começou a fazer parte de, de Animation Studios? Como é que foi a boa entrada? Basicamente, como sempre N ta sta djuntu ku Yuran y minis li, nton tipo foi mesmo um convite assim do nada, tipo es ta djobeba un pessoa pa fazeba voz y calha ki N staba li, nton foi tipo junta útil ao agradável. Por mais incrível que pareça, bu voz é o mesmo que aquele vídeo, que tem nenhuma modificação. Muito bom. E, e Chayane, bo tá sentindo tão confortável na fazer esse trabalho ali ou tem um pouco de receio, um pouco de vergonha? Eu me senti confortável em fazer esse trabalho. A única parte desconfortável é quando tem que passar na live falar. Tem que estar acostumado com live. Nunca estou acostumado, né? E qual que foi a parte mais difícil para você, Chayane? A mais difícil foi que esse parte não tem que às vezes sincroniza com esse gosto da Yura. E às vezes está falando um gosto tem que começar tudo de novo. Tá bom. E Yura, nós que trabalha com animas, por exemplo, fazer edição de vídeos para outras pessoas, não, né? Ou nós faz só mesmo coisas de nossa autoria, nossa criação, tudo coisas? Não, não, por acaso não. Empreender com a coisa de edição de vídeo já há bastante tempo, mas não usava só mesmo para depois juntar que espécie de animação e fazer um episódio no todo, mas não, nunca trazer nada de serviço de fora, nunca vou fazer, não. E nenhum de nós que atua na área, né? Tudo nos prende. De que forma? Como é que nos prende fazer aquilo? Sim, tudo hoje é aquilo lá. Né? Cláudia, que eu vou estudar, Cláudia, quer dizer? Basicamente, eu estudo cultura inglesa, que tem nada a ver com representação ou área artística, por assim dizer. É algo totalmente novo, a primeira vez que eu estou a fazer. É, 70. E ainda estudo bioengenharia, que tem nada a ver com a representação também. E primeira vez. Basicamente, sim. A mim também a minha formado na área, eu aprendi que de animação também só trouxe vídeos na internet, tutoriais, a ler sobre o assunto, estava a entrar na fóruns de pessoas que trabalhavam, né, que era um programa usado à volta do mundo, e pronto, não estava a postar as dúvidas, não estava a aprender, e pronto, nós três de cima, nunca, basicamente, foi um bocado de sorte também, né, não vai palpar, e hoje no produto final. Sempre nos acredita mesmo só conseguia fazer um curso de boa qualidade, sim? Não. Não. Aliás, a testemunha que foi muito complicado. Quando começou a fazer uma coisa que entrar sem noção nenhuma, nunca tinha noção nenhuma, nem desenho, nem desenhar, mas nem desenhador, nem bom. Então foi muito complicado, foi frustração mesmo, foi a X dia. Modo é que se pode dizer, foi X dia que passou um personagem pisca oi, foi muito complicado. Não desisti, depois não estou a voltar, e aí coisas já comecei a apanhar coisas. Então, pronto, sim, é isso. E, Cláudia, qual que é o peso que o sente não representa a professora Ceci? É uma responsabilidade grande, é? Pois, eu é uma grande responsabilidade, mas também é um parte divertido, assim, é sempre um coisa novo, novos scripts, assim, para seguir. Então, é interessante, por acaso. E como que tá ser, como que Ceci tem estado tá, ele tem estado tá fala com bota do feedbacks, a pessoa tá comporta tipo ele ou mãe? Basicamente, que tu fala, Ceci é mais o Cheyenne, né? Então, tipo, é basicamente assim, sou coisa que eu sou pra fazer. Muito bom, muito bom. Interessante. E, Yuran, no hoje que você faz a apresentação na TV Tiver, certo? É, sim. Sim, em relação a isso, até tinha falado uma boa, né? Não queria se falar, e pronto, se tiver que ajudar no chão, chega, foi esse que apresenta o projeto para Cabo Verde, né? Assim, esse que era possível, mas não tenho até um anúncio a fazer em relação a isso, não sei se vou poder fazer agora. E como é que surge aquele contato com as? Tipo, teve pessoas que põem entram em contato com as, ou foi nós mesmo que decide? Como é que foi? Não, foi nós mesmo. É, fazer aquele primeiro episódio, fazer um e-mail e um falou, pronto, meus dão feedback, nunca foi próprio expor na televisão, nunca estava a esperar isso de início. Para ser sincero, nunca se esperava. Então foi mais fazer aquele, dão feedback, pode melhora e depois eles entram em contato que estava interessado na fazer coisa. Uhum. É aqueles momentos do tipo que te ajuda pessoas a acreditar um pouco mais, percebe? Exato. Pode certeza se eles davam-nos um mau feedback ou eles rejeitam ou simplesmente que responde, com certeza nós cada tinha aquela motivação, aquela vontade de fazer algo um pouco mais, você entende? Então, não precisa de pessoas mais positivas que te apoiam projetos de jovens, principalmente jovens cabo-verdianos. Se não hoje não tá, cabo-verdianos eles têm mais tendência a dar valor mais a coisas de fora do que coisas que é feita propriamente para cabo-verdianos, não tem aquele problema. E é algo que, aos poucos, nos tem que tá, tenta contornar, não tem que tá fazendo com que cabo-verdianos apoiem mais, cada vez mais, cada vez mais um ao outro. Nós teve apoio de alguma outra instituição ou não? Não, de momento nenhum. Até que não te espiar, sim, não te interessado na espiar apoios, porque quando não tiver apoios não te poder melhorar estúdios e fazer coisas muito mais profissionais, pronto, para Cabo Verde, né? Por isso sim, assim que lá que nós foco, depois de não acabar a escola crioulo e que ela vai para focar, mas assim não está aberto sempre a propostas do que é que vai ser. E os vídeos estão disponíveis somente no Facebook ou nós temos contas no YouTube e páginas no Instagram que nós postas? Tem página também no Instagram, que é mesmo nome que tem no Facebook, que é o mesmo estúdio. E muita gente doce. YouTube ainda nunca tem, porque pronto, nunca tive muito tempo também deste lançamento, mas não está disponibilizado no YouTube também, claro. Ok. E pais, não tem recebido algum feedback de pais em relação a vídeos que você faz e reações de seus filhos? Sim, por acaso não tenho recebido nenhum feedback de pais, modo a TV Imagina é muito especial para nós, não olha que as mensagens lá. Nunca se menciona o nome de quase ninguém, mas muita gente tem mandado mensagem para nosso apoio e tá falando se esse vídeo gosta e para não fazer mais coisas de aquele tipo lá. A Yuna nunca soube. Hã? Soube? Travou. Espera, Yuran, volta. Yuran? Yeah, você ouviu? Vitor, tu não estás a ouvir ele, mas ele está-te a ouvir. Eu estou. Ainda não. A mim não subiu. Yeah, não subiu nada. Maneira, gente, Hã? Agora tu viu? Soube nós? Nada, nada, nada. Infelizmente eu nunca soube. Não pode ser tão controlador. Não é porque agora. Tô ouvindo voz? Yeah, agora não subiu. Ok. Yeah. Soube, gosto tranquilo. Então, vou poder repetir o que você está falando lá, tipo de página, de canal no YouTube e tudo mais, que cenas assim. Ah, pronto. É assim, a realidade do canal de YouTube é modo de, não usava ele antes para aquele, aquele, para aquele programa que não fazia primeiro, da WTF-CV. Um tom nunca, nunca achava era, pronto, como ele é para idade mais avançada, 16 anos para riba, então nunca achava que era muito aconselhável estar no mesmo, no mesmo sítio, você entende? Então, não, não sabemos fazer uma nova página de YouTube, entretanto, muita partilha nas redes sociais, nós, claro, muita partilha para, para quem nos pode seguir. Perfeito. Então, antes do prosseguir, devem assistir o segundo episódio. Não espera uma pessoa que está na casa, que tem seus filhos lá, está na frente de, de câmera, está assistindo os live para aprender um pouco mais. Eu também assisti o próximo episódio, gosto ali. Episódio, vamos. Falando alto. Nosso primeiro aula foi disciplina de inglês. Então hoje, no sapato, ciências e no sabe aprende mo que chuva ta forma. No sabe aprende qualquer processo que ta forma chuva e pa modo que ela ta acontece. Para ajudar com a aprendizagem, hoje nós temos um convidado especial que sabe explicar de forma divertida para modo que a água está caindo do céu. Nosso convidado é Sr. Tuti, a tartaruga viajante. Moquinho está, menino? Tudo direito? Sr. Tuti é um tartaruga natural de Ilha de Santa Luzia, mas ele tá viaja Cabo Verde inteiro, tá ensina crianças sobre ciência e história de Cabo Verde, de uma forma divertida, com magia de imaginação. Sr. Tuti, não está pronto? A mim está pronto. Não te espera amanhã se gosta. Não bem imagina, mas está dentro de um gota d'água. Não vai, professora Ceci? Gosto que não está dentro de um gota d'água, não vem outro qualquer processo que a água tá passa para transformar na chuva. Não esquece de tomar nota, meninas. Nós ouve explicação de tartaruga tutti e nós escreve tudo que é importante para nós que esquece. Oh, o que é que isso acontece? No Santa desaparece? O que é que isso acontece, Goceli, professora Ceci? É chamado de evaporação. E evaporação é quando luz de sol aquece água na superfície de nosso planeta, que te causa mudança de estado naquela água, que te passa de estado líquido a estado gasoso. Crianças, água existe de três formas que nos chama de estados: estado líquido, estado sólido e estado gasoso. Cima, senhor Tuti Flá, graças à luz do sol, esgota de água que nos está nele, que esse estado é líquido, só te evapora, ou seja, esgota, se transforma em vapor. Esse vapor, professora Ceci, sobe para céu e à medida que bate fica mais frio, esse vapor te transforma na coisa que não te chama de gotículas, que é um gota pequenote e esse processo de passa de estado gasoso para estado líquido é chamado de condensação. Nós toma nota, crianças. Condensação é nome de processo que acontece depois da evaporação. Aquele vapor tá passa de estado gasoso ao estado líquido. Exatamente. E através daquele processo ali, está formado nuvens. Uau! Nu sa fika más pértu di otus nuvens. É isso mesmo, professora Ceci. E graças a isso, nuvens sa ta fika kada vez más karegadu d'agu. I gósi, kuzê ki ta kontise? Gósi, professora Ceci, gósi akumula txeu agua na nuvens até ki es ta fika pizadu dimás pa sta la di riba i es ta kai pa téra en forma di txuba. Izatamenti, sinhor Tuti. I asin ta rekomesa siklu di agua otu bês ki é un siklu infinitu, ou seja, nunka ka ta kaba. Axu ki gosi, minis, óras ki txuba ta kai, é txomadu di prisipitason. N ta spera ma nhos toma aula di skola. Muito bom, muito bom. Acho que eu sabe que pergunta que eu fazer nós, né? Quem é aquele, quem que é aquele tuti lá? Aquele é mim. Que foi fácil, que foi fácil. Yuri, vou que fazer aquela parte lá. Nem que fazer sim, nem que fazer. Não quis fazer com voz de desenho animado, mano. Não tentando multiverso. Nunca tem, nunca tem gente, se uma Cláudia, que estão tentando multiverso de que, que ela fica, mano, que eu consigo, mano. Ai, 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 muito bom, foi show. Antes de prosseguir, tem, tem alguns comentários espanhóis que a pessoa está fazendo. Elson Neves fala, minha broda, e Cecília Beija-Flor manda-nos boa noite, Chuca Anjos também manda boa noite. Nélida da Luz, fala, meu filhão, estamos muito contentes em ver-te. Um beijo grande com todo o nosso amor. Obrigado, Nelly. Tem mais comentários de Chuca, que sugere para a pessoa entrar na link para seguir página de Animation na Crioulo. Obrigado, Chuca. Sandra espanta com o Shai. É fala, é Shai. Acho que é perto. Boni, opa, Meccariello, é fala, Sio Yuran, abraço desde Itália. Ele também ainda fala italiano, ok? Abraço, Valentino. Grazie mille. Ah, Chuga fala, tão jovens e com grande projeto. E dá os parabéns. Obrigado. E, professora, professora Ceci, muito bom. Ah, tem mais comentários. Deixa eu olhar ali mais para baixo. Como a Chuca fala, tchau. Ah, Joaquim Silva Furtado fala, é, fala, jovens criativos que não precisa mais, não jovens perdidos no problema com o companheiro na rede social, sem ideia de um mundo novo. Deus dará-nos um bom editora para o futuro, nos netos, na nossa língua crioula, para ser ainda mais conhecido no mundo. Parabéns para meus pais, que pilar nos meus estudos, ó. Coisa boa, muito bom. Obrigado, obrigado. Deus te ouviu, obrigado. Luiz Fernandes fala, I love make do this. Yeah. Ele também ainda fala inglês. E Chuka Flama tem vários talentos e é para também bancar matar. Mas é, é isso aí. Não, não dá para prosseguir com as perguntas. Chayane, tramo de Rossi, deixa eu vergonha não. Muito bom. Um, nossa maior motivação para fazer esse trabalho, de onde que está bem? Quem que está motivando nós, Marcelo? Nunca entende. Nossa maior motivação, de onde que está bem? Ah, bom, a nossa motivação, obviamente, é, é nosso país, né? Não, não querer fazer. Mal quem está a falar, agora, naqueles outros países, tudo criança está cresce com com suas língua, essa tem animações nessas língua, mas na Cabo Verde, infelizmente, que ela é que tem, para não, o mais perto que está chegando é português, e por isso nossa motivação é trazer personagens que crianças se podem relacionar enquanto essa está cria, para não tá gostar de ter tido aquele lá. É, pronto, que é aquela que está motivando. Uhum. Muito bom. E Mo ki nhos ta konsigi tempu sabendu ki nhos ten nhos trabadju, nhos studus, ki nhos ta konsigi encaixa tudu kes kuzas ki nhos ten di fazi? É, pronto, nu ten ki gira nos tempu. Simão fla Cláudia ta trabadja nton horas que que ta sai di trabadju ou na dia di folga que ta ben pa grava. Nu ta ten já tudo escrito, nu ta tenta treina o máximo, mas pronto, é tentativa e erro. A mim, já para fazer animação e fazer a tempo é muito hora, não tá daquela 8 horas de trabalho e não tá chega a casa, não tá mais uma 8 horas, não tá dormir que as horas que ainda pode e pronto, tá recomeça o ciclo. Uhum. Muito bom. Sim, ainda de férias, ainda está disponível a qualquer momento. Uhum. Quase Já ninguém era entende. queria assim, tá de férias, um tanto mais na casa para poder dedicar um dia mais tempo a isso. Ok, muito bom, muito bom. Ah, sabe que nós tem como objetivo de promover educação para crianças, certo? Mas, para além disso, nós temos outros objetivos que nós queremos alcançar com o nosso projeto, nosso trabalho, que nós faz? Sim, pronto. Pronto, esse é um que já anúncio, né? Nós não queremos fazer coisas também para gente grande, para jovens, adolescentes. Não te pensar também fazer outro trabalho na área africana, na área de história, por exemplo. Não estou a achar que seria engraçado ter um boneco de falar uma malta, se calhar maltas das mais atenção em vez de para pegar num livro, nunca saber. Não quero também fazer de comédia, para, pronto, para divertimento e tudo. Não tenho data de, para todas as idades e na toda a área de entretenimento, não quero estar lá que desanimado, não quero produzir uma coisa que é totalmente em crioula, é fazer desanimado, e não data da área. Moda Cheyenne, a galinha assim, ele te escreve uma coisa que é mais do contexto social, que pronto, boa vou saber, né? Pronto, queria dizer já agora, não te apresentar esse projeto, para, não quero dizer um tipo uma coisa online, em parceria na página no Ligrinho assim, do Ipa Crioulo, não te dizer já convido, você nem precisa responder ao live, né? Mas pronto, fica a dica. Não queria trabalhar também mais nas áreas de consciencialização e certas coisas que merecem ser discutidas, pontos morais que merecem ser discutidos na Cabo Verde, não queria trabalhar nas áreas ali também, certo? Quer dizer, alguma coisa de... Você me pediu para ele sair? Sim. Aquele novo projeto, um projeto que tem sido uma coisa super nova na vida de adolescentes. Tem sido um projeto super, não sei dizer, Interessante. Interessante para adolescentes, sabendo que tinha pessoas se interessam por aquele tema, nós também retratando aquele projeto. Então, tinha que ter gente que também gosta, tem tinha críticas, já, não sei aquilo. É isso. Ponto final. Cláudia, vou gastar até por esse tchau, Cláudia. Exato, muito bom. De que forma nós está fazendo para que nosso trabalho seja mais reconhecido na Cabo Verde e também na diáspora? Para não ser mais reconhecido através de partilhas de pessoas nas redes sociais, de páginas cabo-verdianas, e de fazer o projeto bem mais à frente para atingir mais pessoas, sabendo que tinha pessoa, tinha cabo-verdianos, tem, tinha conhecidos de outros lugares, então fica mais fácil de alcançar cada vez pessoas novas. Já falando nisso, não quero agradecer toda a publicidade do Ipa Crioulo tem feito nas páginas, né? Muito obrigado, por acaso. Os outros ajudam-nos bastante. Mas em relação a, pronto, não te pedi cabo-verdianos para partilhar, mas quem quis poder partilhar, quem quer crioulo, quem entende crioulo, quem quer entender crioulo pode aprender também, não tem nenhum problema. E pronto, de momento também não desfiar parcerias de instituições, empresas, que pronto, nós no canal está sempre aberto, qualquer pessoa que quiser contactar connosco, é só mandar mensagem e não está a responder logo na hora. Ok, muito bom. Falando na empresa, eu gostaria de saber se oh, a câmera já vira, não sei qual é. Já volta, beleza. Eu gostaria de saber em relação à empresa, se você tem recebido alguma proposta para criar tipo animações para publicidades, algo do tipo. Assim, não, ainda nunca tenho propostas, mas não estou a esperar chegar nesse patamar em que público cabo-verdiano e empresas cabo-verdianas te sentir que, pronto, não fazer um bom trabalho, se calhar eles querem investir e não está aberto a isso, obviamente, que basta ser uma proposta, não trabalhar isso tudo nos força. Ok. Muito bom. Deixa eu ler mais alguns comentários que está. Luiz Fernandes, ele faz uma pergunta. Ele quer saber qual de nós três que é casado ou que você está namora. E ela... Maneira? Pergunta que é faz lá. Abigail Pina, é falando, tá parabeniza nós, então deseja nós seu sucesso. Muito boa iniciativa que pode ser interessante para filhos de cabo-verdianos que tá nasce e vive fora, para estar mais ligado a crioulo. É, um bom coisa, um bom ponto de vista, né? De, muito obrigado, de... muito obrigado. Abigail, né? Aham. Muito bom. Obrigado, Abigail. E Vladimir Tavares, Vladimir falou, vamos embora. Essa também é forte, mas continua. E obrigado, obrigado, Vladimir. Que ele, acho interessante que ele parte que toca na parceria com as com, com a página do Papel Crioulo, como não sei, é uma página que sempre está tá só tá, tá tentando levar adiante coisas de Cabo Verdeanos, né? É verdade, é verdade. E por isso que pronto, não ali, né? Exatamente. Também a Flamengo é uma grande oportunidade de fazer parceria para jovens jovens que tá trabalhando para o futuro de nossa criança. Muito bom. Exatamente, exatamente. Já agora, falando nos jovens, estou trabalhando nas áreas, a não ter recebido uns dois mensagens de pessoas que estavam a gostar de fazer parte de projetos, infelizmente ainda nunca tem financiamento, mas logo não tiver financiamento, não te contactei as pessoas, que obviamente não devemos ter mais animadores, não estou disposto a ensinar quem quer aprender. E quem quer pôr vozes, nós nem temos vozes tudilhas, não tem mais projetos, quem quiser é só mandar mensagem, que se vou tiver no Portugal é rápido não encontrar e não fazer isso acontecer. Muito bom, show, show. Pessoal, está link nos comentários, onde que nós pode vai seguir a página de vocês na Facebook. E, Chayane, você pode falar para a página na Instagram Mod de novo, por favor? Minha página no Instagram. Assim para tipo estúdio, tudo pegado. Sim, tudo pegado. Nunca percebe? Desculpa. Crioula Animation Studio. Ok, tudo pegado, certo? Sim. Ok, perfeito. Então, pessoal, nós que tem Instagram, nós bem, nós segue Crioula Animation Studio. E Por dá... Tá bom? Deixa eu ver mais comentários. E Tchuga Flama pergunta de Luíca responder que as cresce de caldinhos entre nós três que é casado ou que você tá namora. Luíca recebe. Agora nós a resposta. Só começou a responder. É tudo solteiro. Ok. Então, Luís, esse é tudo solteiro, tá bom? Tudo três, com o Yuran também. Muito bom. Nossa quase tá termina. Eu tenho algumas umas 4 perguntas espanhóis e também para no finaliza não tá assistir aquele último episódio. Yuran, também acerca de vídeos que nós tradiar, que é o terceiro, acho que o terceiro episódio ou quarto, não sei. Sim, em relação a isso, já agora, não queria já pedir desculpa, vou também passar agora, não traldar, amanhã me torno a pô-lo. Esse episódio ali tem um ligeiro erro, porque não estava processado para pôr na net, por causa estava debaixo de televisão, então nunca cheguei a mandar amanhã, nem nada, então é bem com um ligeiro erro, que quando me falar de Santo Antônio na escrever, um passar para São Vicente e em vez de um chamar Porto Grande, um dizer Porto Novo. E Porto Novo cai na Santo Antônio, não São Vicente, Porto é Porto Grande. E sendo a mim de São Vicente, né, que ali um erro gravíssimo, um tom, também ali é um programa de educação, então não queria, não queria ser o mais factual possível, não queria estar o mais perto de verdade possível, então não estou a achar que ele era um erro que já estava a dar para passar e por isso contrário. Ainda hoje, depois das lives, ali não ter trabalhando a corrigir e amanhã está online outra vez, se Deus quiser, ou então sábado no máximo. Ok, muito bom. Então, pessoal, minhas desculpas, erro, nossa luta era. Mas já está corrigido e amanhã está lançado, certo? Exatamente. Gente, são sempre, desculpa, por favor. Ai, ai. Muito bom. Sempre nós deseja, sempre foi um desejo que nós tem de fazer alguma coisa para ajudar Cabo Verde, algo assim do tipo? Sim, sempre, sempre um quis fazer alguma coisa, pensar nestes projetos, que dá certo e tudo coisa, não vale a pena. Mas sim, sempre um quis fazer e quando um começa a aprender animação, que tinha outro lugar onde não começar, mesmo estando na Portugal, não sei, tem que começar na Cabo Verde, ainda por cima uma coisa que cá tem, já espiar-se o pessoal da aderir, pronto, e assim. E que os desafios que nós teve no começo? Nós conseguimos superar os gostos ali, mas... Assim, desafios é gosto que não se passa peso, como a de, pronto, acima de tudo startups no início, tudo empresas no início, não tem esse investimento, não tem que correr atrás de alguém, não tem esse de apoio, não tem esse para quem seguir nosso trabalho, então pronto, qual é que é os maiores desafios que você iria no seu tempo? Mas não te acreditar, aliás, não te esperar que com o tempo a palavra vai espalhar tudo cabo-verdiano, mesmo na Cabo Verde e na diáspora e eventualmente, pronto, estes desafios ali para desaparecer e já não se está preparado para o mundo, não sabe, mas outros desafios, se calhar pior, também aparecer no futuro, não é? É, pá, é, desafios é, se o Mano Tabata tá cresce, se o Mano Tabata ganha mais conhecimento, mais difícil, mais é canada que nunca tá conseguindo superar, você entende? É mesmo, não tô olhando na nossa vida pessoal, não era criança, não tinha alguns privilégios, nunca tinha tido desafios, mas estava a criar e estava a surgir aos poucos, que ela é normal. E quanto mais você tá, você tá mais próximo de não acerta, de não fazer algo de valor, não também tem show, coisas na caminho que pôr no tropeça. Mas canhões existem, ok? Os canhões existem, eles continuam, tá bom? Cláudia, Oi. Como você tá muito fala, tem outra maneira que você gostava de promover a educação na Cabo Verde? Várias formas, imagina, aquele projeto ali é um projeto que pode tornar ainda mais grande e que ele bastante tem apoios e tudo mais, e que era uma boa forma de promover mesmo, e não só esse projeto, mas a educação, e é sempre bom dar um contributo assim. Então, achava uma apoios e te ajuda mesmo a desenvolver, não só de nós, mas de outras pessoas também que têm interesse na fazer mesmo tipo de projeto educacional, assim, mesmo, achava, yeah, apoios. Acho que Claro, é ninguém isso. entende. Desculpa, que as últimas frases de boa. Flama, e uma, consiga apoios a diferentes tipos de projetos educacionais, assim, é mesmo um chave para o portas, não só de nós, mas pode ter outras pessoas, pode ter outras pessoas também que futuramente pode vir querer fazer ou já fazem mesmo. Então, é sempre bom impulsiona que esse tipo de projeto, de sempre ter novos projetos, novas pessoas com ideias inovadoras, assim. Então, acho que é A minha parte ainda fazer o grupo para contribuir. Algo, então, eu nem da tiga. Com certeza você está fazendo tchau. E nem nunca te imagina. E acho que se cada parte dá esse vídeo a oportunidade de assistir os vídeos que você está fazendo, acho que tá seria um bom ajuda também. Pois. Né? Como a gente não Isso tá, não já sabe, mas seria Cabo Verde não sabe, promover, não tem mas, aquela tipo, ideia, por exemplo, é a primeira vez que no Estado tem vídeos e para China, e vídeos educativos em crioulo, primeira vez. A mim, pelo menos, a primeira vez que eu estou hoje. Por exemplo, minha sobrinha, ele cria tá só galinha pintadinha, tá só que as coisas assim, que não tem nada de crioulo, você entende? E tendo uns animações em crioulo, é algo que é um bom caminho, já estão meio caminho andado já, tá bom? E que esse apoio, com certeza, não se precisa. Com certeza precisa para uma reunião que até conseguir dar tudo passos que nós quer, sem auxílio de pessoas. E no, e página do Papel Crioulo, e nós pode ter certeza que o que se pode fazer, você faz espanhol, tá bom? Aquele Obrigada. apoio que nós precisa, divulgação de vídeos, E se nhos meste até pa pa diretório di página pui voz na nhos vídeo, esta disponível também. Não sei me tá mandando boca no comentário, mas pronto. Ah, tchan, nhos sta todo direto, Yuren? Ya, não soube direto. Sim. Mas a mim nga soube nhos go. Nada, nada. Nunca soube? De novo. E gosto. Perfeito, perfeito. Ah, eu consegui ouvir o que fala. Já, consegui sim. Não estou ouvindo direito. Show. Então, tinha alguns outros comentários que estão. Okay. A Cecília Beija-Flor fala, mas ele também falava, mas projeto tem que estar bem mais para frente, mexeu interessante, mas só que Tchuca Carechão fala, mas eu cubro em castiga de ódio. Cecília, desculpa, tá bom? Uh, Vladimir fala, mas não te aprende ao pouco e não te melhora, que ele é certo. Que é certo. El Pinto fala sobre as águas também. Acho que é sugerido para nós fazer alguns vídeos que está falando sobre as águas, talvez. Cimenteira, okay. que é Então faz assim, só a ideia. E Vladimir é pra, acho que foi a resposta que dá para Luís, que é para ser criado em casamento. E Luís Fernandes também é so, so cute. ai, ai, muito bom, muito bom. Um, para finaliza, não tem a última pergunta antes de nós assistir o último vídeo. E então gostava que Chayane, Chayane pudesse responder aquela pergunta ali para nós. Uh, Chayane, nós sabemos que tem jovens, tinha pessoas, uh, muito, muitos cabo-verdianos, jovens cabo-verdianos que têm seu talento, mas eles têm medo de fazer algo. Então, como é que tu aconselhas? Eles podem ter aquele medo e fazer algo que eles sentem vontade de fazer. Eu aconselhar sempre que desistir desse sonho para se ter coragem e seguir em frente, para Se nunca for esse, a investir nesse sonho para mostrar seu talento para o mundo, ninguém quer estar fazendo isso para esse. Muito bom. Ira, você quer complementa? Depois Cláudia te complementa também um pouco mais. Bom, é, moda cheia a dizer, é, e moda de dizer sempre, uh, vou ter que, pronto, vou deixar de cantar, dançar, qualquer coisa relacionada à arte, ou não relacionada à arte, vou ter que, pronto, correr atrás, e nunca esquecendo, vou ter responsabilidades, obviamente, mas tudo tem que comer, né? não tem que escolher a forma de comida na mesa, mas uh, aquele tempinho não tem extra, não tentar sempre dedicar ao que é que não gosta e se calhar isso dá na vida, porque, claro, que nunca, modo como costumo dizer, é nem tudo uma questão de esforço, também é preciso muita sorte, mas para a sorte está de lá é preciso esforço primeiro. Né? Pronto, basicamente é isso. Na minha casa, não sempre, sempre siga em frente, que algo existe, uh, busca sempre, mesmo sendo difícil, uma hora você conseguir chegar lá, não importa as dificuldades que bate no caminho, é que lá, sempre dia para frente e prende com o que deixa para trás. Muito bom, muito bom. Então, para finalizar com alguns comentários que chega agora, Mário Cardoso fala uh, me tá deseja nós muita força para nós e para nós continuar a fazer algo que é tão importante. Tá Obrigado, Mário. Obrigada, Mário. Então, pessoal, me é grato por oportunidade que tive de falar com nós, de estar com nós nessa live. Uh, para mais que pode que, que a participar, mas não tive a oportunidade de aprender um pouco, de aprender com nós um pouco, né, naquele pouco tempo que não teve a conversa. Uh, bom falar antes, na página está ali à disposição de nós, tá bom? Quem nos Muito obrigado. Invita, quem nos interessa, e, e não, não se espera para o bem pôr que voz na personagem da mulher, acima não combina. Quem é que nos está à espera, Yura? Nos está à espera, bem pôr que voz na personagem, acima não combina. Não põe, não põe voz, não põe voz. Ah, Igualdino Tavares fla ma ten tudu pa da sertu, mesamente akredita ma nhos ten tudu pa da sertu. É basta nhos konfia i kontinua ta ta faze algu, ta vense obstákulos i bareras ki nhos ten. I e fla ma e gosta txeu di nhos inisiativa. Parabéns, jovens. Parabéns Obrigado, mesmo. obrigado. De fato, nhos, nhos foi super destemido a tentar fazer algo que a mim, na verdade, nunca esperava, mas não também tinha uma animação na crioulo para ensinar mesmo, algo educativo para para crianças. E apesar de tinha coisas que acontece e mundo se passa por muitas dificuldades, para ter provações, mas é sempre bom não conseguir hoje algo positivo e, e tenta passar para outras pessoas. Então, se pessoas bem na nós, falam, nós, nós está duro, mas nós que sabe o que nós está fazendo, nem que nós liga. Mas, de fato, nós está fazendo algo que é super bom, algo que está ajuda pessoas no momentos que as mais precisam. Então, nas crianças, as que as que ali no momento você agradecem, mas sempre que que assiste, com certeza, eles ficam tchau grato, tchau feliz. Tá bom? Obrigado, obrigado. A Tatiana comenta me querer fazer um voz nos meus vídeos. Então, depois nós podemos entrar em contato com ela. Seu nome é Tatiana Correia. Basta mandar mensagem, Tati. Joaquim Furtado fala, o que não pode fazer tudo nós, nós que é pais que está na Cabo Verde, quando nosso filho nasce fora, para não ensinar crioulo, por, por favor. Então, nós não é capaz, mas nós começa a ensinar filhos de outras pessoas, e isso é muito bom. É um legado que você te deixa. Então, para não finalizar, nós quer falar alguma coisa mais? Agradece algumas outras pessoas? Sim, estou a minha mãe agora que me ensina na, na comentar também, olá mamãe, então, pronto, Nelinha, irmão, Kiki, minhas primeiras alunos na praia, primeiro aluno da professora Ceci, pronto, é isso, e tudo gente que tem apoiado, vou continuar a te apoiar porque já tenho ajudado bastante e te agradecer. Ok. Bom, mãe é Filomena Cecília, certo? É essa mesmo. Ah, ok. Tá combina com o Ceci. Exato. Muito bom. É pela minha tia orgulhosa de nós. Obrigado, Acho que Amar. o de Cabo Verdeanos também está. Então, deixa eu ver aqui. A Viviane Barbosa, Flamessa, me desejo seu orgulho, me desejo força. Obrigado, prima. Obrigado, prima. Abraço. Risanda Gabriel fala, proud of you, Shai e Yuran. Obrigado, Risanda. Abraço, beijinho. E, e é isso. A Chayane Buteni, queria agradecer alguma pessoa. E Cláudia, vou também queria agradecer algum alguém. Agradeço para alguém que, foi, que dá força, mesmo Yuran com oportunidade também. E por alguém que estive ali tá olhando, tá, tá dando, tá dando aquele moral assim, tá pondo sempre, tá seguindo em frente e jogo sempre o melhor. Tudo, tudo alguém mesmo, tudo alguém que dá aquele feedback positivo e até mesmo que dá melhora nas pontos importantes. Muito obrigada. Muito agradecer a presença de todos quem estava entre nós e que está entre nós. Yuri, você conseguiu, Abi? Ah, não sou eu. Na Chayane que está a falar voz. Subiu? Nunca soube, nunca soube. Acho que. Manda mensagem para ele. Você ouviu? Você conseguiu bem? Yeah. Ai, ai. Sei. A mim só ouviu sempre. Não espera nos equipa técnica tá dando, tá dando toque nesse. Yuran? Yeah. Ops. É porque ligou. Gente, se nhos quiser Cheyenne tá atacando, vai lá, tá passa tempo. Pessoal só tá ouvindo, mas amigo que só tá ouvindo. Esse E acho que vou. Mas pronto. Basta que o pessoal na casa só tá ouvindo, tudo bem, tranquilo. Um, então, não também assiste nos nosso último vídeo e não tá, não tá finalizando nos live, tá bom? E Yura, não tá continua também tem contato, tá certo? Não tá continua Sim, a fala, não tá tá, fala. tá troca mensagens tranquilo, sem problema nenhum, beleza? Ainda subiu, mas não sei, mas falou assim, ok, está tudo certo. Muito obrigado por eu ser aceito fazer live, tá bom? Obrigado, até a próxima. Bem-vindo de volta, crianças! Eli é nossa terceira aula de Escola Crioulo. A disciplina de hoje é Geografia. No Sabe Empreende, onde que nossa grande nação Cabo Verde está localizado na mapa. É tão importante conhecer nosso país, nossa história e nossa cultura. E para ajudar nossa criança a conhecer nosso país um bocadinho mais, no Sabe Empreende, onde que nos está localizado no mundo. Para a aula de hoje, me prepara um vídeo especialmente para nós, para não poder entender melhor onde que Cabo Verde está localizado. Aluna Alicia, pode trazer a televisão, por favor? No começo do vídeo, então, Alicia pode baixinta. Ele é chamado de mapa mundi, onde que no pode hoje tudo oceano e continentes e ilhas que te existem na planeta Terra, sendo que te existe seis continentes que é chamado de continente americano, onde que não tem norte e sul, continente europeu, continente asiático, Oceania, que também é conhecido para continente australiano, continente de Antártida e, claro, nosso grande continente africano. Então espera, amanhã só toma nota, crianças. Bom, Inês, no continua. Cerca de 71% de superfície terrestre é coberto por água no estado líquido e 94,7% dessa água está nos oceanos. E oceanos é dividido em cinco partes que seus nomes é Oceano Pacífico, que é o oceano que tá separa Ásia e Oceania. Oceano Índico, que é aquele oceano que tá separa África e Austrália e ainda tabanha sul de Ásia licenciam. Bem-vindo de volta, crianças! Até a próxima. Até a próxima. Tchau, obrigado. Tchau.